Nɛmɛ ɛ Radio White Army kä Canada. Nuer program. Täämɛ kɛ cäŋ ɛ walɛ. Ɛ thaa 9 mi pay pen thi̱n. AM kɛ bi thok Nuäärä ruac rɛy jɔm. Ɛn dɔ̱ŋ kɛn yɛn nɛn kɛ couple of day. Ci di̱i̱n ŋuak ti latkɛ, you know. Ciɛ jɛn cäŋ da walɛ kɔn kɛ nɛy ti ŋäc yɛn kɛ. Bol Brown, Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, kɛ gatdini Do̱ŋki, kɛ gua̱ndɔɔŋdini Thälpä, kɛ gua̱ndɔɔŋdini Bol Mel yi kɛn woca. Kɛ cam jiɛt kɔ̱kiɛni, te ŋäc yɛn kɛ. So, cäŋ da kɔn kɛ run. Ɛn ti mi dɔ̱ŋ ŋäc yɛn a bɔ dɔ̱ŋ cia ŋa̱c bɔ. Jɛn cäŋ ɛ dan. Mëë tuɔɔk kɛ ko̱r kä Nathir, kɛ kui̱ Nuääri diaal. Cäŋ ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ Bol Brown. So, cäŋ mɛ cäŋ bi kɔn bi pa̱r wec, kä cäŋ bi kɔn ciɛ man kɔn, gaat kɔn, gaat Nuääri, tëë ci yiëëkiɛn jiɛn kɛ cäŋ mɔ, mɛni mi ciɛt kɛ walɛ, bi kɔn dhil a team every year, but a jɛn ɣöö, you know, bi ram car kɛ car kɛ ɣöö ɛŋu mi dee lɛl kɛ kui̱ gaat maar, tëë ci yiëëkiɛn jiɛn, mɛmɛ yɛn tɛmɛ, kɛ ɣöö ŋot yiëë nath kɛ mi jiɛn kɛn. Kɛ ko̱r mi tuɔɔk Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ Bol Brown. Ko̱r mɛ, ciɛ ko̱r mi bi kɔn a pa̱r wec. Ba gɔ̱a̱r piny. Kɛ ɣöö ci na lɛ tekɛ 1950 ni or 1930 ni. So, ri na kɛ 2026. So, a new generation ɛn ɣöö bi raan gɔ̱a̱r piny, bi gɔ̱a̱r piny kä bokdu. Mɛn tekɛ ji̱ kiɛ anything, bi pass around. Mɛni cäŋ ci dɔŋ, mɛni cäŋ ci kuth, ci tam ni jɛ ben. You know, cäŋ mɛ cuanɛ yɛ pa̱r wec. Jɛn cäŋ ɛ ya, mëë tuɔɔk kɛ ko̱r gaat Nuääri diaal. Cäŋ ɛ tuɔɔk Bol Brown ɛ kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. You know, mɛ mi ɛn tämɛ, ŋot kɔn thi̱n, ca 1 year, you know, ti diaal, a buɔ̱m. Kɛ ɣöö mi tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Tɛɛr ni mi gɔaa, mi ŋi̱ci kɛ ɣöö gaŋ ni wecdu. Ku depend your country, depend your people, your land. Diɛw jɛ, ɛŋɛ ni ɛ white man, dee understand. Dee liŋ kɛ ɣöö ŋu min dɔ̱ŋ ci lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Biɛ kui̱ny nɛy ti ce̱tkɛ mi te Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ Bol Brown. Kɛ ɣöö kɛ nɛy te tuɔɔk ko̱r mɛ. Kɛ nɛy te tuɔɔk ko̱r kɛ ɣöö bi gaat Nuääri, kiɛ wec Nuääri, i̱ bɛ ti cuŋä. Kɛ government mi kɛn kɛn thar a ŋa̱c a gɔaa. Mi kɛn kɛn a kɔn ŋa̱c a gɔaa, a gɔaa kɛ ɣöö nɛmɛ dee tuɔɔk kɛ ɣöö bɛ thick city di kiɛ bɛ te thi̱n kɛ how long. Yuɔr kɛ rɔɔdiɛn kɛ government mi tekɛ ji̱ kɛn wen. Ɛmɛ cɔal i̱ Bol Brown ɛ kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Yuɔr kɛ rɔɔdiɛn kɛ government mi tekɛ ji̱ kɛn wen. Ci kɛn ɛ biɛl, ci kɛn ɛ lɛl di ŋo̱o̱k ti diaal tɔ̱, ci kɛn ɛ ŋäc. Ci kɛn ɛ ŋäc. But ca kɛ wä use somehow kɛ ɣöö bia ciɛ manikun. Bia kɛ wä jiac nhial, bia dho̱rkiɛn wä yar, bia ŋu wä lɛl, bakɛ yɛ ka̱m ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Kɛ ɣöö ɛ kac, ɛŋu mi dee wä ka̱m kɛ kä South Sudan dan. Mɛn dɔ̱ŋ dee bɛl gat South Sudanese kɔ̱kiɛni. Nɛmɛ ɛ cäŋ bɛc bɛc, ɛ jɛn ɣöö mi ci ruɔ̱n a bä, ram la cär thi̱n, kɛ ɣöö cäŋ ɛmɛ cäŋ ci ŋuc kɔn tuɔɔk thi̱n, you know. Ɛ ta̱rɛ kɛ cäŋ 2013 bi nɛy ti ŋuan, ti wuni nath ŋuan ɔmɔ kɛn bä päl kɛn ruëc. So, ɛ jɛn ɣöö thil mi pal kɛ ruëc. Yeah, not forget. Mi ca yi lat jiɛk, ciɛ päl ruëc. But mɛn bä lat yɛ, yɛn White Army, a bum ni yɛn. Wec a wecdan. Wec a wecdan. Mi la tëëk ɛ jɛn mi cɔl kumɛ South Sudan ɛmɛ. Matɛ ni gaat wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal, gaat South Sudan ni diaal. Ti 64. But i̱ yɔm mi wee ben kä your land, wec a wecdan. Wi̱n ni kɔn. Ciɛ mɛ lat yɛ. Ko̱r ɛ win-win. Dee kɔn lose walɛ. Kɛn a end of the world. Ɛ win-win. Bi kɔn lose walɛ, bi kɔn win run. Kä why? Kä ŋuɔ̱t ɛ teni kɔn. Mɛ dan ɛ lɛndan. Ɛ lɛndan. Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ Bol Brown. Cɛ ŋɛ tuɔk kɛnɛ ko̱r mi kui̱ kɛnɛ mi lät kɛnɛ. They just base kɛ ɣöö ba moc kɛ mi camä. Ba moc mi camä. Ɛ jɛn ɛ ti wi̱i̱diɛn ci kɛn tekɛ future kä ɣöö what is the third generation, fourth generation, ɛŋu mi bi kɛn lɔ la̱t kiɛ ɛŋu mi bi kɛn liŋ kui̱da. Rik ɛmɛ kɛɛliw, ko̱r ɛmɛ kɛɛliw, tuɔɔk kɛn. Kä ɣöö na Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk cɛ ta̱a̱diɛn kɛ ti jɔal i̱ Israel, kä ɣöö Israel la America wi̱i̱ a use. So jɛn ca kul ben use kä ɣöö bia ciɛ manikun bia kɛ wä ya, but ɛ jɛn ɣöö a bum ni kɔn thilɛ gua̱a̱k kɔn thi̱n. Ɛ dhɔran ɛmɛndan. Ɛ dhɔran. Ciɛ mɛ te gat 63 tribe ti kɔ̱kiɛni te kɔn ɛ dhorkiɛn. Yɔmɔ na mat bi na mat gua̱th ɛ te government thi̱n min kul dɔn ɣöö South Sudanese diɛn. But yɔmɔ na ben lɛndan ɛ lɛndan. Bi kɔn ɛ jiɛn thi̱n, bi kɔn luny jɔk thi̱n. Kua ko̱o̱l ɛ tuɔk ni nɛy kä la kɔn te thi̱n kä la kɔn luny jɔk. La kɔn ɛ jiɛn thi̱n kä bi kɔn luny jɔk. Dee ben tuɔk Bol Brown mi cuɔn ɛ jɛn kä 90 ni. Kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk ciɛ ɣöö thilɛ kɛ future kä gaat Nuääri. Ɛ ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r ɛmɛ. Duŋ mi cikɛ nɛy ti yap yap ti ciɛ kɛ, ciɛ nɛy ti kua set up ni kɛ, ciɛ mɛ la ma America ba set up. Ɛ Israel wä lɛl nɛmɛ. Cɛ cɛr. But di̱t ni buɔ̱m. Kä thilɛ ɣöö bi na give up. Kä thilɛ ɣöö bi na cɛ ko̱r cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Ci kɔn wä ni bi kɔn luny wi̱i̱dan. Kä nɛy ti nɛ Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk ɛmɛ. Ci kɛn bi tɛ̱̈ɛ̱̈ŋ gua̱a̱mɛ for 20 years from now. Thing will change. Bi ŋut duɔ̱nh kɔn wi̱i̱dan. Duɔ̱nh kɔn wi̱i̱dan. Nɛmɔ ɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ cäŋda ɛ run kɔn kɛ. Kɛn nɛy ti. But ka̱n ben ben kɛ couple of day. Tëë ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ lɛn la̱t ni kɛ. But thilɛ mi cä pa̱r wec. La nyinkiɛn ɛ guɛcä. Kuakɛ monitor. Ɛn Bol Brown kuacɛ monitor mostly mi cɛ wä kä live video bä monitor bä liŋ nyin kɛ diaal. Kɛ ɣöö cɛ luäk. Leave White Army alone. Leave Ali alone. But thilɛ mi kɛn ci thuk. Kä wi̱ni kɔn. Jiɛn kɔn wi̱c ŋot bi kɔn luny thi̱n a dhɔran ɛmɛndan. Nɔmɔ cäŋ walɛ ɛ ta̱a̱dɛ kɛ cäŋ 2013 ëëdan. Mëë tɛ̈rkɛ. So mi ci ruɔ̱n a bä. Ya bi ram mi car kɛ mɛ ŋɛɛthɛ, you know. Bi kɔn ɛ car kɔn mostly kɔn White Army kɔn Ali kɛ ɣöö jɛn cäŋ ɛ tuɔk ɛ ko̱r kɛ kɔn kɛnɛ Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. So we don't know how long mi bi kɔn wäkɛ jɛ, but ɛ jɛn ɣöö ŋot ɛ wi̱ni kɔn. Kɛ ɣöö nɛɛkiɛn ti ɛ yäp yɛp nööŋ ni kɛ kɛ yäp yɛp, oh, but think about a year from now. Ci kɛn bia the same people ɔŋ guam. Kä bi regime diɛn ɛmɛ mi kukɛ lɛ miɛthɛ. Regime diɛn ɛmɛ mi kukɛ lɛ miɛthɛ mi kukɛ lɛ torture his own people. Mi cuali Salva. Time will come. Bi regime mɛ bɛ jiɛn kä kɛ. Thing will change. But never give up. White Army, never give up. Jɛn kɛl a bä com yɛ. Never give up. A tɛnɛ kɔn thi̱n kɛ kɛ. Ci kɛn ɛ tok bi kɔn ɛ finish. Ŋot ɛ wi̱ni kɔn. Ŋot ɛ wi̱ni kɔn. It's 100% wi̱ni kɔn. Kɛ ɣöö lɛn ɛ lɛndan wecɛ wecdan. But in cɛŋ ɛ tuɔk kɛ ko̱r. Ca yɛ 1 year ɛ tämɛ. Kä ŋuɔ̱tɛ kɛn kɔn i̱ disappear kä lɛn ɛ te kɔn thi̱n. Kɛn kɔn i̱ jiɛn ɛ bi kɔn wä wi̱ni. Kɛn kɔn i̱ jiɛn ɛ bi kɔn wi̱i̱ bi kɔn wä put kɔn diaal bi kɔn put ni kä Uganda kiɛ Kenya kiɛ Congo. We still ŋuɔ̱tɛ rɔm kɔn dhɔran cuɔ̱ŋ. But mɛ bä la̱t yɛ buɔ̱m ni yɛn, a bum ni yɛn, a bum ni yɛn. Bum ni yɛn ko̱r tëëkɛ tɛk tin ti ŋuan. You know? Ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛn kɛ kɛn mec cɛn guic kɛn ɛ wä kɛn ɛ bo̱o̱r kä America. Muɔt ɛ bɛ nyan kɛ. Na nɛy ti bi cuuc kɛ kɛn nɛy ti. Mi cual Bol Brown kɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Cɛn döŋ kiɛ mi dee kula. Puɔ̱ny nɛy na̱rɛ wä ti kɛ kɛn nɛy ti tuɔk society kä Nuääri kɛ ɣöö i̱ bi na nyieny. Kɛ government mi kɛn kɛn thar ɛ guic ɛ gɔaa. Mi kɛn kɛn ɛ guic ɛ gɔaa. They don't even see what's going on. Kua yuun kɛ ciɛ kɛ nɛy ti ka̱rɛ. Kɛn Bol Brown gua̱a̱mɛ jɛn tëë United States for so many years kä kɛn ɛ decade. Bi riɛk dun ɛ ɣöö bi yɛn ɛ guuri, bi yɛn ɛ guuri na, bi yɛn ɛ guuri na, bi yɛn ɛ guuri na. Gua̱a̱th ɛ ɛn gua̱a̱m Kɔaŋ Cuɔl Alɛk thi̱n, bi yɛn nyɔk ɛ guuri. Wurɛ. Time will come. Kä bɛ wi̱ni nɛy. But ɛ jɛn cäŋ ɛ tuɔk kɛ ko̱r. Almost 1 year now. A cɛ ni kɛ ko̱r 2013 mɛ ca päl wi̱i̱ ɛ tha̱a̱ŋ nath. Kɛ bi tha̱a̱ŋ kɔn ɛ päl wi̱i̱. Ɔ, ɛ cɛ ku, no, thilɛ mi ci wä. Thilɛ mi ci wä. Kɛ kɛn jakä wä bi wecdan ɛmɛ, wec Nuäär ɛmɛ bɛ ti cuŋä kɛ ko̱ri, kɛ ko̱r. Mi kɛn kɛn ɛ guic ɛ gɔaa kä ɣöö, what is the benefit bi kɛn ɛ wä jek thi̱n? Benefit ni ɣöö ba ka̱m cam kɛnɛ. For now, time being, not a lifetime. But Kuoth Nuääri jaathin. Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Yɛn gaat Nuääri. Yɛn White Army. Tin tekɛ front line. Tin gaŋ ni ɣöö ɛn ëë ca bi ben jiak, ɛn ëë ca tui̱t jiɛk. Bi Kuoth Nuäär cuɔ̱ŋ kɔn kɛɛl. Banɛ win. Latdɛ ji̱ yɛ, banɛ win. I predict this. Cɛ ŋa̱c ni gɔaa. But a Bol Brown one day kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Gua̱th bi kɛn wä thi̱n ɔ. Ɛn bi kɛn wä lar cäŋ dɔ̱ŋ. But ɛ jɛn wä they just, you know. Ɛ ta̱rɛ kɛ mɛ mɛth, ben kɛn mɛth piny kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ci ta̱a̱m diɛn jɛ ku thoŋ wä wä, you know. Ya. Nɛmɛ ɛ cäŋdan. Ɛ jɛn cäŋ ɛ gak ɛ kɔn kɛ kumɛ Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Kä jɛn cäŋ ɛ nɔŋ Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kä ɣöö bi gaat Nuääri bikɛ te ko̱o̱r mɛmɛ ciɛ walɛ. Kɛ stupidity min tekɛ kɛ. Nɛy ti thil education, nɛy ti thil car. But a bum ni kɔn White Army. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Bol Brown kuac nyin kua̱k a monitor, kua̱k a guic a gɔaa. Ɛn mi ca wä live video bɛ dhil guic. But mi ŋa̱cä ti ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ very serious. And then kä ŋa̱cä ɣöö dee nɛmɛ tenɛ bɛ dhil ben bɛ lac. But nonsense kɛ te la latdɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱ kuɛɛr ɔ pit kɛ jɛ, just how do you make money? This is how this guy make money. Kɛ guic ɛ ɣöö mi ca stop, no income will come through. But cua yɛ pär wi̱c kɛ wut ɛmɛ mëë cɛ lar ɛn puɔ̱nydɛ Bol Brown cɛŋɛ yieth kɛ na. Cɛŋɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ pay diɔk mi ciɛ walɛ ca 1 year. Cɛ lar kɛ radio rɛ cɛ ŋut la radio Nuääri ɛ radio South Sudan. But ɛn ram mɔ Bol Brown kui̱ support ɛmɛ go̱o̱r ji̱n. But we will win. Thilɛ gua̱a̱m wä nɛy thi̱n ɛ mun Nuääri mi dan ɛ lɛnda. Ɛn jɛn ɛ bakä jɛ. Cäŋ mi bec bec kä kɔn. Kɛ jɛn cäŋ ɛ tuɔɔk ɛ ti diaal. Ɛn mi dɔ̱diɛn in dee wä thi̱n gaari. Ciɛ maari, ciɛ ŋuaari, ji̱ Nathir. Ɛ bɔkä kɔn. Cɛn bi la kuɛn ɛ thuk duëli kɔn diaal. Kɛn kɔn gaat Nathir. Gaari wuni. A wi̱i̱ kɔn ca bɛ ben dɛk for bullshit people. Ram mi dee yɛn remind, ram mi dee yɛn a car, cäŋ ni tuɔk, cäŋ ɛ tuɔk ɛ ko̱r. Ɣöö ŋa̱c te kɛɛl kɛ ji̱ mɔ. Ɛŋa mi ci te kɛɛl kɛ ji̱? Mɛ kɛn back down. Kä kɛn ɛ wi̱cdɛ guɔ̱ŋ i̱ bɛ raan bɛ gua̱n tɛɛr ɛ guɔ̱ŋ ɣɔ̱k kɛ i̱ cɛ ɛŋa ɛ jɛn dee yɛn a car. Gari wuni ti la bä tini kɛ nonsense ni kiɛn ni kä Jubɛ kiɛ wuni ni ɛ Bol Brown ti wuni kua ka isolate kä ɣöö thilɛ mi liŋ yɛn ɛ kɛ. Mostly wëë kä yɛ. Yɛn gaat Nathir. Yɛn White Army. Nonsense people ti cua item liŋ ɛ kɛ. A focus ni kɔn kä ɣöö what is our plan for now? Ɛŋu? 'Cause the revenge will come back. Banɛ revenge banɛ nyɔk. Thilɛ gua̱a̱m wä kɔn thi̱n. What wuni? Ɛ ram cia bä kɛ kac dee thɔŋ ɛmɔ. I̱ bɛ tɛp kɛ mi bɛ ben use na. Mi thil thar. Mi thil thar. Mi thil mi no̱ŋ benefit, nothing. Kuɛ benefit i̱ jɛ kärɔadɛ. Wuni. Wuni canɛ thi̱n nɛmɛ. It's not a joke. Mi la lar kɛ, this is not a monkey joke. This is seriously a serious matter. A serious matter. Kä kɔn. Kɛ nɛ Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Kɛ ɣöö naŋɛ ci kɛnɛ naŋɛ, mi ci kɛnɛ naŋɛ. Ci kɛnɛ la̱th ni lɔcdiɛn kɛɛliw. Duŋ mi tëë wei mi la tekɛ kɛ, mi dɔ̱ŋ jek kɛn ɣöö dee kɛn Nuääri wipe out. Dee kɛn ɛ cäp, kä dee kɛn ɛ lɛl. But nɛmɛ ci kɛn la̱th lɔcdiɛn. But canɛ la̱th lɔcdan, ɛ mɛni ɛ kɛn mi kɛn la̱th lɔcdiɛn, bi kɔn la̱th lɔcdan. We need to take it serious. Kɔn gaat Nathir. Ɛ kɔn ca ben dee kɛ buɔl ciɛni. Ram ɔ bäk thɔŋ mi bekɛ benefit ɛ. Mi cɛ benefit ni whole community kä kɔn. Ram ben kɛ kacdi ni ɛn thɔŋ mɔ. Ɛŋu la kɛn wɛr riŋ ɛ yur yur gua̱n ni kɛn bä kɛn thi̱n thɔŋ mɔ bi kɛn a ben kac ka̱cni. But ɛn beth kɛ yɛn White Army yɛn gaat Nathir. Wuni nɛmɛ. Ca la thi̱n. Ti diaal ti buɔl ciɛni diaal ti ruac na ɛ. I̱ ciɛ, thilɛ mi cual i̱ ciɛ ŋakä. Kɛn kɔn gaat Nathir. Ko̱run. Mi ca gat guur. Ca juɔc raar, ji̱n bi lɔ cieŋ di. How you gonna live? Bi mi̱th di. Bi kuɛn cam di. Bi pi̱w math di. Kä bi tɔɔc di. Wuni. Nɛy ti. Kɛ ruacɛ kɛ na, kä liŋ a ruacnikiɛn. Nɛy la bɔtini, nɛy Kɔaŋ Cuɔr Alɛŋ ti̱ti̱, nɛy Bol Brown ti̱ti̱. Wuni. A puɔk kɛn kɔn kɛ ɣöö. What is the revenge? Bi kɔn nyɔk loc thi̱n di. Kiɛ, what is the tactic now? Mi bi kɔn lɛl. Kɛ ko̱r mi thilɛ good until they leave us alone, until you can kɔn pɛl. Ko̱r mi dan ɛ lɛndan, wuni, kɔn gaat Nathir, wuni. Ruany diaal ti kua la tini kä community, nɛy diaal ti kɛ nonsense. A ran car ɣöö wec ɛ wecdä. Ɛŋu mi dee ben duŋ mi ram mi pɛl pɛl. Ɛŋu la ri̱ŋ ci ciɛ muɔr. Ɛŋu ci lɛn a wä kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛni kä South Sudanese kɔ̱kiɛni. Bikɛ lɔ wä lat min go̱o̱r kɛn kiɛ bikɛ wä jiac nhial mi ba wä nhɔk kɛn. But nɛ kɔn ti wuni. They just based on benefit min bɔn kɛ, min jäŋni kɛ, la raan, min jäk i la ji̱n, kä kɛ nɛy tɔ. But kɔn Gaa Nathir kɔn White Army. A kɔn te kɛɛl thiɛn ni mëë la̱th thi̱n thiɛn la̱th yiëër thiɛn ca yiëër tämɛ. The same thing mi ta̱a̱ te kɔn a te ni kɔn kɛɛl. A puɔk kɛn thi̱n kɔn kä ɣöö banɛ dhɔran depend di. Banɛ gat kɔn gak di. Banɛ mi cam kɛ banɛ yɛ nööŋ di. Banɛ just ti diaal ti tactic, you know. Ko̱r thil gɔaa wee thi̱n. Ko̱r mi ba ben tɛɛr jɛ dhɔru. Mi ɛ kɔn. Dhɛl a ben ɛ kɔn kɛ wä bam lan nonsense ni kɛ nɛy ti just lɛn ɛ benefit yɛn. Ti benefit mi jek kɛn mi jek kɔn ɛ kɛ. Ran ben ni thɔŋ ɔ yur yur kɛ kac dee mi ŋäc ni jɛn. I̱ ben nɔmɔ kui̱ lɛ bä lan ŋa̱a̱ni. Kä ji̱n you basing on your own benefit, thilɛ ciɛ, thilɛ ciɛ mɔɔr ci kut. Karɛ ni Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk ti bikɛ cuc. Bikɛ cuc. But mɛn dee luäk yɛ. Kɔn gaa Nathir. Mɛn dee luäk yɛ wuni. A cuŋni kɔn kɛɛl. Näk kɛ cäŋ ɛ tuɔk kɛ ko̱r. Mɛn mi ciɛ walɛ ca 1 year. Mɛn ɣöö tomorrow ba 2 years. Mɛn ɣöö bɛ wä näk kɛ whatever. A cuŋni kɔn kɛɛl. Canɛ guic ni dhɔran. Ni diaal nɔn thɛn ti̱ti̱. Thilɛ mi liŋ kɔn ɛ kɛ. A thilɛ mi liŋ kɔn ɛ kɛ. A cuŋni kɔn la kɔn. Ba dhɔran mi tekɛ kac. Ɛ ni ti just ku benefit kä government min tekɛ kɛ. Ɛŋu mi jɛ kɔn thi̱n? Ɛŋu ci kɛn nyin kɛn walɛ tuɔk kä Jubɛ mɔ? Bikɛ nyin kɛn tuɔk dho̱ri kɔn. A kɔn ca use ɛ. Cɛ lar ni wal. Cɛ lar riɛt ɛ kan pa̱r wec. Kä ram ci riɛt ɛ pa̱r wec bɛ nyɔk luɔc. Cɛ wä kɛn. Kɛn nɛy ti nɛ Bol Brown ti. Cɛ lar kä ɣöö mi tëë ɣa̱lɛ ti kɛn gɔ̱a̱r, te ɣa̱lɛ rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r ka thi̱n. Ba nyinkiɛn ba kɛ monitor, ba kɛ guic. Mi tëë ɣa̱lɛ ti kɛn gɔ̱a̱r ti te rɛy cieŋ, te ɣa̱lɛ rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r ka thi̱n. Ka thi̱n ba dhil guic ɛmɛ lät kɛnɛ. But mi ci kɔn waŋ kɔn lɛp. Wuni a cär kɔn. Kä dhɔran banɛ jɛ nyɔk luɔc thi̱n i̱di. Kä luɔc kɔn thi̱n. Ɛ kul tuɔɔk ni kɛ how many years during kanɛ ni dap. Kä la ko̱r tuɔɔk kä bi na nyɔk luɔc ni thi̱n. So kɛ kɔn bi win tɔni. But ni Bol Brown ni Kɔaŋ Cuɔl Alɛk ti la bɔt tin ran bɔk kɛ benefit. Wuni kua kɛ woc ji̱ nath. A cuŋni kɔn la White Army. Guic kɔn dhɔran, guic kɔn mi ɣöö ŋa̱p kɔn mi hamɔ. Kɛ ko̱r ɛmɛ kɛn a thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tɛmɛ wäl jɛn ɛn. Ko̱r kɛɛliw everywhere. Kɛ ɣöö nɛy Kɔaŋ Cuɔl Alɛk kɛnɛ Bol Brown ɛ ti. Mi cikɛ thil nɛy ti kɔ̱kiɛn ti lɛn yiëëth kɛ ciɛ kɛ dec mi dɔ̱ŋ Uganda kiɛ Kenya. Bi ben luɔc nɔɔt in civilian in la ɣöö bakɛ nyinkun cam kɛ buɔ̱m. Ɛ kɛ bi nɛy nɛmɛ lɛl kä thɛmɛ cam ɛ pen kɛ. But bikɛ cuc. Kuoth Nuäär jathin wuni. Ca wä ŋɛth mɛ ŋɛth. Bi Kuoth ji̱ luak thi̱n, Kuoth in ci thiec. Ɛn ɛ jɛn ɛ dee luäk yɛ. Ɛ jɛn ɛ dee luäk yɛ. Yɛn gaa Nathir. A cɛr kɔn walɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn cäŋ ɛ dan. Mëë tuɔɔk ɛ ko̱r. What is the plan? Ɛŋu mi bi kɔn move forward kɛ jɛ? Banɛ ni Bol Brown ti banɛ kɛ clean, banɛ kɛ clean up i̱di. Banɛ kɛ woc i̱di. Ɛ jɛn bi carä kɔn. Kɛ jɛn cäŋ a ciɛ cäŋ walɛ. Ca cäŋ a ŋuan kä Africa already. Kuoth a cäŋ a diɔ̱k kä North America gua̱a̱th ti ni thi̱n. But ɛ jɛn the same day. Ɛ jɛn cäŋ ɛ tuɔɔk ɛ ko̱r. A ca pär wec. A ca nikɛ duŋ te 2013. Kɛ nɛy te tuɔɔk ko̱r. Ca ciötkiɛn pär wec. Ɛ jɛn Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Bä kɛn kɛ kuäär mi kɛn kɛn tharɛ guic agɔaa. Mi bi mi däŋ ni dhɔr ciɛ mɔɔri. I̱ kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ mi cam mi kiɛ ba ji̱ moc kɛ jɛn mi cam mi kärɔadɛ. Kɛn ɣöö bä tekɛ mi cam mi, kɛn ɣöö bä tekɛ duɔ̱ɔ̱r ba nɛn, kɛn ɣöö kɛ ŋu. Jɛn cäŋ ɛ tuɔɔk kɛn ɛ ko̱r. A bum ni kɔn. Nonsense people ti te la bä community dan ni kɔn hali, kɔn White Army, ba kɔn kol bɛ nyɔk jiɛc nhial for no reason. Kä ci kɛ nyinkiɛn thɔɔl kä Jubɛ. Te yɛn guic kɛ ɣöö nɔmɔ mi gɔaa, ci ɣöö set up kä kɛ. But bikɛ bɛc ti cikɛ la kɛn. Ɛn ba mi lar yɛ ɣöö ɛ jɛn cäŋdan, ɛ jɛn cäŋ ɛ tuɔɔk ɛ ko̱r. Wuni a bum ni kɔn. White Army a bum ni yɛn. Kɔn a kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn a kɛɛl kɛ yɛ. Thilɛ gua̱a̱m wä nɛy thi̱n. Ciɛ mɛ thilɛ gua̱a̱m wä yɛn thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m wä nɛy thi̱n kä ciɛ mɛ thilɛ gua̱a̱m wä yɛn thi̱n. Kɔn a kɛɛl kɛ yɛ. A tɛn kɔn thi̱n kɛ kɛ. They started, we will finish it. Ci kɛn a tuɔk, bi kɔn a wä thuk, bi kɔn a guut. Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Kɛnɛ nɛy tɛ tok kɛ ɣöö bi gaat Nuääri bikɛ tekɛ ko̱ri diaal gua̱thnikiɛn diaal. Kɛ kuäär mi kɛn kɛn tharɛ kui̱c gɔaa. Ɛn wuni kɔn gaat Nathir a cuŋni kɔn kɛ ɣöö a kɔn nɛy Bol Brown ki nɛy ti a kɔn a thɛmɛ liŋ kɔn a kɛ. They just nonsense people. Kä da car ti mëë da mëë la kɔn mëë ti dit mi jal kɔn mi la dit garden kɔn a kɛ Lat Jɔr di yan wee da Lat Jɔr ki state wee malɛ da Junub da nɛmɛ. Dit ti bi yɛn ka guic a gɔaa bi yɛn ka ru bieu kɛ ɔŋu min. But potent, the very potent thing. Jɛn cɛŋ ɛ tuɔk kɔn ko̱r kɛ kɛ nɛ Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk kɛ jɛn cɛŋ ɛ yɔt kɛn kɔn mac. Cɛŋ ɛ tuɔk kɛ ko̱r kɛ kɛ pay diɔk. Kɛ cɛŋ ɛ ŋuan kɛ pay diɔk. Thilɛ mi päl kɔn rɛy wec. No forgive and no forget. A bum ni kɔn. White Army for life, bro. But nɛ Bol Brown ti kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk bikɛ cuc. Bikɛ cuc. Ɛn jɛn dee ben kɛ jɛ kɛ jɛn lat yɛ. Kɛ jɛn ɣɔaa tini kɔn a bum ni kɔn. Ciɛ mɛ bä nyɔk luy yɛn gaat Nathir. Wuni nonsense people ti ni di thil luɔt ti ɛ kɔn thil mi liŋ kɔn ɛ kɛ. Thil benefit mi ku kɛn nuŋ kɔn. They just based on their own benefit kɛ kacdiɛn kɛ kɛ ba liŋ ɛ ɣɔw cɛ no. At this time thil ɣɔw ŋu bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛn kɔn White Army. Banɛ gaŋ dhɔran. But let's just make a plan ko what is the next step. Banɛ ŋu lɛl. A bum ni kɔn. A bum ni kɔn. A bum ni kɔn. Ɛ jɛn cɛŋɛ däman ni kɔn. Gaan man ni kɔn. Gua̱n ni kɔn. Ɛ jɛn cɛŋɛ jɛy kɛ yiëëkiɛn. Kä jɛn cɛŋɛ tuɔk kɛ ko̱r. Call the Nuer County anywhere. Jɛn cɛŋɛ tuɔk kɛ ko̱r. But te kɔn kɛɛl kɛ. Te kɔn kɛɛl kɛ. Te kɔn kɛɛl kɛ. Ciɛ mɛ bɛ kɔn kɛ nyɔk kɛ guur mɔ. One at a time. A bum ni kɔn. Ŋundɛŋ Bo for life. Nuer for life, bro. Bol Brown. Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Jɛn cɛŋɛ tuɔk kɛ ko̱r kɛ kɔn kɛ yiëë. Jɛn cɛŋɛ tuɔk kɛ ko̱r. Mëë tuɔk yɛn kɛ ko̱r kɛ nɛy. Never forget and never forgive. Ɛn mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n. IO. Mi dɔ̱ŋ dee yɛ warning jɛ wuni yɛn ji̱ IO. Gat kɛ yɛn government, ha? Kɛ yɛn government cikɛ yɛn civilian, cikɛ yɛn hali. Ɛn cɛ lan wal mi gui yɛn kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ nɛ Bol Brown cia ko̱r yɛn bi luäŋ. Nɛ kun tekɛ Jubɛ kua̱rkun dɔ̱kɔn tin tɔ̱ny ni kɛn kä yɛn tini ti yɛn kä front line. Yieth yɛn kɛ ɣöö dee yɛn regime dee yɛn change kä kɛ ti mi̱th ni kɛn kä Jubɛ. Kä thilɛ mi dɔ̱diɛn luäk kɛn yɛ. Wuni ruacɛ kɛ gɔaa. Kɛ ɣöö yɛn diaal kɛ yɛn government. But ɛ jɛn ɣöö kua̱rkun tekɛ Jubɛ ti ruacɛ kɛ gɔaa wuni. I think ci kɛn yɛ ben threat for somehow. I don't know, but wuni yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Latdɛ yɛ yɛ gua̱thnikun diaal, headquarter kun diaal, government kun diaal, dee ruac, dee yɛn ben la kɛl, dee yɛn move forward. But mɔ yɛn tekɛ jɛn ta̱a̱ nyun nyun mɛ ca ruac kɛ kua̱rkun tekɛ Jubɛ. Wuni kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɔn kɛ kɔn White Army kɔn hali. Carun bia guic la yɛn. Ko̱r ɛmɛ kɛ nɛ Bol Brown kɛ nɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Thilɛ nɛy pɛr wecɛ kɛ thilɛ nɛy ba forgive. Nothing. Nothing. A tɛnɛ nɛy thi̱n kɛ. But yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ, you guys start the war, you guys should be finished. Continuous. Nothing to die down. Kɛ mɛ, okay, you guys want to make a move, it's good. But ci nɛ lat yɛ ko ɛn ɛn nɛ Bol Brown Kɔaŋ Cuɔl Alɛk te wä yɛn a ba̱ny nɛ bakɛ kɛ lɔ clean up. Juɔc nɛ kɛ kɔrun. A bum ni yɛn. Ɛn bi ruacdä pek nɔ cieŋda kɔk kɛn ɛ jɛn kɛ kɛ run. Ɛ jɛn cieŋda kɛ kɔnɛ kɛ nɛy ti Kɔaŋ Cuɔl Alɛk Bol Brown do̱ŋki. Kuandɔɔŋni ni Thälpɛ, kuandɔɔŋni ni Bol Mel yi kɛn wojo. Kɛ cam jɛ cien kɔkiɛn jɛn ŋäc yɛn tɔn yɛn Nuääri. A bum ni kɔn. Time will come. Kɛ ji̱n IO mi kɛ yɛn kɛ mi go̱o̱r yɛn ni wä bi yɛn regime. Kɔaŋ Cuɔl Alɛk kɛnɛ Bol Brown mɛ kɛ Thälpɛ diɛn dia change. Kɛ yɛn dee ni. Just make a plan, go ahead. Today cikɛ win, tomorrow bia win. Regime will change. Kä bak yut a wi̱i̱da kɔn White Army. Ciɛ mɛ te nɛy thi̱n win. Mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n, Bol Brown. Tëëkɛ mi la lat i̱ mɛth kɛ court 3 day or whatever. Bidio di mëë latdi. Cuɛ wee ɛn i̱ raan mi go̱o̱r ɣöö i̱ bɛ raan i̱ lat ɣöö bɛ raan näk, bɛ raan näk. So who give a fuck, bro? I don't give a fuck, and I don't give a damn, and I don't give a fuck about you, and I don't give a fuck about Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. We are enemy. You my enemy. You and Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, you guys my enemy. And you guys my opp. You guys my enemy and you guys my opp. I don't give a shit what you say, and I don't give a shit about anything you are planning or whatever this is. I don't give a damn, bro. We live in North America together, you and me. You and me. Ti kɛ United States ta̱a̱ Canada. We know. But dee guic ni ji̱ ki̱ni min diɛl kɛ government, ki̱ni min diɛl kɛ government, kiɛ ki̱ni min diɛl kɛ law. I know what the law is. 100% mi cɛ ji̱ näk ŋa̱c yɛ ko mi ŋuɔ̱t ɛ tëëk dee rɔ report kä police station. I will return myself in. The same thing if you don't know. But you my enemy. And you my opp. You and Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Thilɛ man päl, bro. Ciɛ jek. Do whatever you want. Mi cɛ ilɛ jek, I will do whatever I want. Yɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. You guys my enemy. Ɛ jɛn cieŋ ɛ dan ni tuɔk yɛn ɛ ko̱r. Ɛ jɛn cieŋ ɛ tuɔk yɛn ɛ ko̱r kä wec Nuääri. I̱ tekɛ government mi dɔ̱ŋ ca ka̱m yɛ. I̱ tek kuäär mi ca ka̱m yɛ. Mi dɔ̱ŋ ca yɛ bä woc thi̱n. Yɛ mɛ kuɛ la lat yɛ ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk ca bä woc. Wurɛ. Thing come and go. What's going on come back around. But mɛ bɛ ji̱ la̱t ji̱. Te kɔn kä North America together, bro. We know what the law. But ji̱n kui̱c ɛmɔ ɛn ŋa̱cɛ jɛ. 99% ŋa̱cɛ kɛ gɔaa. Kä ŋa̱cɛ ɣöö kumɛ ŋu mi ci nɛmɛ lɛl ŋu. Anything, I know. But you ki̱ni mi diɛl. That why thilɛ mi cɔal explanation bi la̱t na kɛ ŋu ŋu. You my enemy. And you and Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Nyiɛɛrɛ yɛ to death. Lo̱kä yɛ kɛ lo̱ŋ mic, lo̱ŋ mic, lo̱ŋ mic yɛn da̱rɔ. Lo̱kä yɛ. Nɛmɛ cɛ lɛk cɛ ŋuŋ go̱o̱r cɛ language kä ɣöö biɛ wä la wä la naar ŋuŋ. Kä ca lat kɛ ŋuŋ. Ciɛ bi lat kɛ mi cɔal i̱ par kɛ parable kɛ thɔŋ Nuääri. Mi tëë mi latdi la mi a latdi ni jɛ bɛ liŋ. Bɛ loc kɛ ɣöö nan kɔn. Duŋ mi thiak kɔn dee bi loc. Kudu dee bi loc nhiamdu. Te kɔn cuŋä dee kul luɔci kɛ wee in luɔcɛ jɛ mi luɔcɛ kɛ ruac kiɛ luɔcɛ kɛ ko̱r. But ben a loc kɛ ɣöö nan kɔn ɛmɛth. Ciɛ nan mi di̱i̱t. Namɛ jɛ a lat is straight, bro. Cɛ ŋuŋ ŋun ti dial cɛ nyɛny nyɛny dial jɛ kɛ go̱r. It's straight. You know it. Lat yɛ ti ɣöö mi cɛ raan lɛl ŋu, who don't know about that? Me, I know. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi ti mi cɛ lɛl ji̱, I don't give a fuck. I know what to do. And I will deal with it. A teni kɔn thin a. Ca i̱ start. Bakɛ jɛ finish. Mi cia tok bakɛ jɛ wä thuk. Mi cia tok bakɛ jɛ wä thuk. Kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan dhiecdiɛn ba jɛ jek. Kä ba jɛ näk. Kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan dhiecdiɛn ba jɛ jek. Kä ba jɛ näk. Thilɛ kɔn man pɛl. Ɛ jɛn cieŋdan ɛ tuɔk ko̱r kɛ kɔn. Ɛ jɛn cieŋ ɛ tuɔk kɛ ko̱r kɛ yɛ kɛ nɛy. Ɛ jɛn cieŋ ɛ tuɔk jɛn ɛ ko̱r. Ɛ jɛn cieŋ ɛ tuɔk jɛn ɛ buɔl ciëŋnikun. We never gonna forget. We never gonna forgive. Never. Never ever. Never, man. But you, ji̱n gua̱n tɛɛrä, yɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Cia jek anywhere, whenever. Ku yɛn ɛ päl kɛ mi go̱o̱r yɛn. Cɛ jek, kuayɛ päl kɛ. It was up to me. But I guarantee it will be another way. It will be another way. You know? Ɛn jɛn ɛ bakä jɛ, but run ŋot ɛ bä nɛy. Thilɛ ɣöö man päl. Kä White Army a bum ni yɛn. Te Ŋundɛŋ bä wä tëë thi̱n wuni Kuoth Nuääri. Ɛn Kuoth mi ŋääthi ja thi̱n. Mi ci tëdu, mi ci lɔc kam Kuoth ɛ ŋääthi. Thilɛ mi, just be focused. Be smart. Wecɛ dan guic kɛnɛ ɣöö dee kɔn ba̱ny kɛ. Ni mi kal ku ba̱ny kɛ lap. Dee kua ben Bol Bärɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk ni. Kɛ jɛ ram dee community. Jɛ ram dee community. Worst guy. Kɛ jɛ ni tëë kä mi cuali United States of America i̱ cɛ dictate. What kind of person is this? But Yɛ mɛ la lat yɛ. Bi nyin kɛ bikɛ thuɔk. Tin guicɛ, tin kuäär pi̱t kɛ kɛ, tin kuäär dɔk jɛ, min camɛ. Bikɛ thuɔk. Ɛn ɛ jɛn ɛ bakä jɛ. Jɛn dee nyɔk luc jɛ, Bol Brown. If anything, bi go̱o̱r bi latdä. Dam ya lɛr ɛ bɛ liŋ. Yɔ bɛ loc. Kɛ ci kɔn nan bɔ lɔŋ. But duŋ mi kuacɛ lɔ loc ɛ la ɣöö te kɔn cuŋ bɛ wä lɔc ji̱ thia̱k. Dee cu gɔaa. But wurɛ. We not going nowhere. Mi dan ɛ lɛnda. Wecɛ dan ɛ wec Nuääri. Thilɛ guam wä ni thi̱n. But tin kam ji̱ kiɛ min ŋu kiɛ min ku benefit kä South Sudan. One day bi ɣä la̱t Nuääri. Yɛn gat guur Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Look at you gat guur tämɛ kä Jubɛ. Gua̱a̱th ti thi̱n Jubɛ kiɛ Makal tämɛ. Ta̱a̱n tëë jɛ tämɛ. Duŋ mi kucɛ monitor kucɛ guicɛ tämɛ. Cɛ ŋa̱c kɛ ɣöö cɛ rɔ la̱th riey mi ci wuɔth. Kɔn South Sudan nan cɛ believe. Dɔ̱ŋ bɛ wä päl dɔ̱ŋ believe la until mi ci gua̱ndɔɔŋdun thäl pɛ yiëëd ɛ wä. But I guarantee thil gua̱a̱m wethin. Ɛ jɛn kulɛ guicɛ kɛ ɣöö ji̱n duŋ mi ti kɛ mental kɛ ti kɛ wuk ti kɛ ŋiɛth di radio di lɛp kä Jubɛ. Di cua ruac ji̱. Mi dee la lɔŋ pic. Mi dee la lɔŋ kä ji̱ bä kɛn a thilɛ jaŋ mi dee ben a bɛ a wurɛ. A tɛn kɔn thin. Yɛn a bum yɛn in White Army. Kä mɛ dɔ̱diɛn dee bi lat nyɔk kaŋ ma kanɛ, just keep your head up, my brother. Mɛn an a lät ji̱. We have so many enemy. Enemy. Ŋäthni nɛy tëë ti kɛɛl kɛ kɛ tëë tɛɛr ko̱r. Kɛ kɛn nɛy ti bi ŋäth kä ciɛ muɔɔri. Cu nath government ti ti nath nɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛkni nath IO ni. Never trust those people. They are government. They could might betray you easy, brother. Just ŋäthni ɣal da̱a̱ wec tin la wuni wec tin ti kɛɛl kɛ ji̱ tin la White Army. Ji̱n dee la nyɔk a lät ji̱. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Ruacni diaal ti rɛ lat kɛ ti̱ni kɛn community ka̱ŋ ma kanɛ, ka̱ŋ ma kanɛ dan ci ram dee wä. Ɛ ba ku ben betray rɔ jath ku ciɛ mɔr. Ɛ wi̱ni mɛn dee kul wä thi̱n kä mi dan cäŋ ɛ tuɔɔk ko̱r kɛ pay diɔ̱k mi cɛ cäŋ mi yɛ wal ya 1 year. Ɛn yɛ na näk. Ɛn tëë ko̱r ni. Tëë ko̱r. Mɛ dee ka̱ŋ ma kanɛ la nyɔk jiɛn ɛ bɛ switch kɛ ram mi te kä front line. Kɛ ko̱r mi kula 1 year tɛm. Guiyɛn dee tuɔɔk jɛ fic. But yɛn nɛy diaal tit ruac ti. Cuay ka̱ny ni no̱o̱ŋ a deal yɛn kɛ kumɛ dun kumɛ South Sudan bi ŋal dak thun. Kɛ thilɛ mi kɛn yi däk wi̱i̱ muɔ̱n gua̱n dɔɔn yɛn thäl pɛ ja bi wä ni. Wi̱i̱ thun. Wi̱i̱ thilɛ mi ŋa̱k. But yɛn ɣa̱li yɛn White Army. Cuay kɛ liŋ nonsense people ti a cuŋni kɔn kɔn ji̱ cieŋ. Can gui̱n dhɔran kɛ ɛŋu. Mi bi kɔn rialikä. Ɛŋu mi bi kɔn rialikä from now? Ca 1 year. But ruacni diaal ti ji̱ ka̱cni diaal ti cuay nyin kiɛn liŋ. Nɛ Bol Brown ti nɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk ti. Cuay ruacni kiɛn liŋ. But ka̱ŋ ma kan, my brother, just keep your head up. Wi̱cdun ti cuŋä. Yɛn White Army. Ɛn mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n. Gat Nathir. A cuŋni kɔn kɛɛl. Cɛ ni kɛ cɛŋ ɛ tɛk tɛr kɔn ɛ ko̱r. Mɛn mi ca 1 year walɛ. Mɛn ɛ wä ba 2 years run. Mɛn ɛ wä ba any. A thil ram mi liŋ kɔn ruacnikiɛn kä nɛy ti. A cuŋni kɔn kɛɛl ci cɛŋ ɛ tɛk tɛr kɔn ɛ ko̱r an. Ca 1 year wal. A cuŋni kɔn kɛɛl. A thil mi liŋ kɔn kɛ nɛy ti, the government people ti, a thil mi liŋ kɔn kɛ. Ci kɛn ku benefit kä South Sudan guam kä lɛ benefit kä ci kɛn lɛ wä kä wi̱i̱ South Sudan kɔ kiɛni. Ci kɛn lɛ wä wec Ja̱a̱ni, ci kɛn lɛ wä wec Cayni, ci kɛn lɛ wä wec Ŋuni, ci kɛn lɛ wä wec Mabani, ci kɛn lɛ wä wec Muraleni, bi kɛn lɛ wä lat mi lat kɛn. Bi raan a riŋ a yur yur bi thɔm wɛɛr, but bi dee bɛ riet ciɛ mani kɛ benefit mi luni jɛ. Ɛmɛ kuɛ wakä mi ji̱ raan kumɛ ci lani Nuääri kɛ lani nɛy diaal kɛ. Ŋu mi dee kɔn bi liŋ kɛ. A bum ni kɔn. A bum ni kɔn wuni. Let's stood our ground. Thil guam wä kɔn thin a dhɔran ɛmɛ dan kɛɛli mi dan a dhɔran. But nɛy te bi lose. Ɛ jɛn Kɔaŋ Cuɔl Alɛk kɛnɛ Bol Brown. Cɛn do̱ŋ ki mɛ jɛn dee mi lar ɛ mi cath no̱o̱ŋ ni jɛ yɛp yɛp. Ko mi bi luth kɛ. Ci kɛn län wec Nuäär län kɛn ni South Sudan kɛ kɛ wec diɛn ni guic kɛn kɛ. But irun mi yi tɛm diɛn cɛ wä ŋɔm. Bikɛ riŋni. Ko la luny jɔk. Ɛŋɛ ji̱n kuäär mi tëëdi la bi ni bi ben ci ciɛ mɔɔri ɛ nyɔk. Mi ca ji̱ mi gua̱r yi thuɔk bi nyɔk bi köl ku nyɔk riɛy. Kɛ ɣöö you don't feel safe. Bi nyɔk ɛ luny ni kä ciɛ muɔɔr ti kul a. But no forgive, no forget. Thilɛ man forgive, thilɛ man forget kä kɛ nɛy ti. Cɛ war declare, cɛ war declare kɛ. Ya declare kä Kɔaŋ Cuɔl Alɛk kɛnɛ Bol Brown. Ɛ yäŋ mi kudom ni nɛy la wä ku yieen ni nɛy. These two guy, they are my enemy. Thilɛ man pɛl kɛ. But ɛ jɛn bam la ji̱. A cuŋni kɔn bum. IO, move forward, man. Wërkɛ. Kuarɛ nyɔk gathering. Kuarɛ nyɔk riɛl kä gɔaa. Just change the regime. But ɛn ni Kɔaŋ Cuɔl Alɛk ti ca ba̱ny ni kɛnɛ Bol Brown ba kɛ lɔ kilin tawali. Kä we still going. Until ci nɛ ŋa̱c kɛ ci nɛ duɔth wecda. Ɛ jɛ thil ram mi dɔ̱diɛn mi bi nɛ la bother. Kɛ government dee la ben build this time. Kɛ ŋu mi ben lɛt kɛ lɛt kɛ na kɛ na kɛ 2023 dari. Kuɛ thɔl rɔɔdɛ kɛ ɣöö bɛ dec ni pɛy kɛ yio̱w kɛ ŋu ti diaal tɔ̱ dee ben na bullshit for no reason. But cäŋ ɛmɛ jɛn cäŋ ɛmɛ jɛn cäŋ ɛ yieth kɛ kɔn kɛ jɛn cäŋ ɛ tuɔk kɛ ko̱r. A cɛ nikɛ cäŋ 2013. Jɛn cäŋ ɛ tuɔk Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk ɛ ko̱r. Wi̱i̱ Nuääri diaal. Ɣöö bi wi̱i̱ Nuääri te ko̱r mɛ walɛ. Jɛn cäŋ ɛ tuɔk Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Kɛ government diɛn mi kui̱c kɛn ɣöö, what is the benefit bi kɛn ɛ jek thi̱n? Just for time being, that's it. But cuanɛ yɛ fɛr wec. But White Army a bum ni yɛn. Bä nyɔk ɛ loc yɛn gaat Nathir. Wuni a cuŋni kɔn kɛɛl ciɛ mɛ te kɔn kɛɛl. Ni kɛ cäŋ ɛ tuɔk ɛ ko̱r pay diɔ̱k last year mɛn mi ca 1 year walɛ. Cua yɛn ji̱ government diaal ti thɔlɛ cua yɛ te mi liɛŋ akɛ thilɛ mi jek thilɛ mi no̱ŋ kɛn ɛ kɔn. They never benefit. Ka̱ny ni Bol Brown ti mëëdan. Mëë ya wee a malɛ a bä ben malɛ a no̱o̱ŋkɛ. I̱ bia tekɛ i̱ cɛ dee cɛ ni kɛ riɛt gaar kɛl mëë ca kɔn nɛn in guam mëë wut ɛ ca kɔn no̱o̱ŋ kɛnɛ dee. Mëë lar ɣöö i̱ rial i̱ cärɛ kɛ i̱ rial i̱ cärɛ kɛ i̱ cärɛ kɛ ŋuɛ̈n i̱ cärɛ kɛ nyi̱i̱th wala i̱ cärɛ kɛ pi̱w. Ɛ na bi na ruac baŋ. You don't have a plan for tomorrow. Wuni a cuŋni kɔn kɛɛl. Nonsense people ti thilɛ mi no̱ŋ kɛn kɔn ti bi mi da̱ŋ kɔn kɛ ka̱ny ni nyinkiɛn ti ci kɔn kut depressed somewhere. Go̱o̱r ran mi cam ɛ bɛc bɛ kulɛ ben wee bä wi̱cdɛ ben liɛny. Kut Nuääri i̱ bi dɔ̱ŋ bɛ kulɛ ba kulɛ liŋ ɛ nɛy ti ba kulɛ pay. Never, never allow that. Just block the gate. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kɛ. Ci kɔn te 1 year ko̱o̱r kɛ kɛ. Kä kɛn kɔn dhor kɔn i̱ ba̱ny piny ɛ ben a ku put gua̱a̱th mi diaal ŋot ɛ te kɔn thi̱n tɔŋ kɔn gɔal kɔn mi̱th kɔn thi̱n rɔm kɔn rɔ kɛ rom rɔm kɔn rɔ ni wal. Kɛ kɛn bi luuth thɔni. Kua yam a bum ni yɛn. A bum ni yɛn gua̱n ni kun diaal. A bum ni yɛn. Kua yam a bum ni yɛn. Mɛn dee nyɔk lat. A White Army. Lɔw Nuäär a bum ni yɛn. Ko̱r ɛ win win. Di luuth tämɛ dee yɛ guic ciet kɛ wä dɔŋ ɛ jɛ nɛn with the world now. Tomorrow you will win. 10 by 10. Nɛ yi ti̱i̱th kɛn bi luuth thɔni kɛ yi kɛn bi te ci kɛn bi te dho̱r kɔn kɛ 20 years kiɛ 10 years kiɛ what 15 years, no. Just a couple of months or a couple of years and then bikɛ nyɔk put. Guic yɛn.